Hello, nan sun ṭha maw? Keimah Laipa in cibai ka lo buk hai. Cule tuitum cu CNF CNA ralbawi Pu Siang Bik i a ṭongmi kan run ngai ding i himi video hi a thawk sin cem ne tiang rak ngai ding ah ka lo sawm. Cule a ṭongmi hi dung le hmai a bang awk lo dan le a karlak i a ṭongmi tete hi zum le rin a tlak lo dan timi te kha a thawk sin cem ne tiang kha video te rak thlir ding ah ka lo sawm. Cule a ṭong duh bikmi hi cu CNF CNA Pu Siang Bik i a ṭong bikmi hi cu CNO CNDF in inn kah sal a si le ṭumkhatnak ahcun a dawi in kan dawi asinain tui ṭumhnihnak i si ahcun ṭumthumnak um nawn lo dingin CNF CNO CNDF timi hi um nawn lo dingin kan tuah ding timi rori kha ti vekin a run ṭong tikah ziangtluk in si CNF CNO CNDF pawl a nautat timi hi kan run thlir ding. A video te kan run thlir ding i a video kha a thok sin a cem nak tiang ti cet co teng kha rak ngai u. Nan rak ngai lo a si le kha a tong kha a sullam te tla nan thei fiang lo pang ding. Curuangah hi lo ma mi mo si CNO CNDF hi in va hmuniam ve timi te kha ṭha tein rak ngai dingah ka lo sawm. Tuah a video kan zoh ding. Kan thlir ding ah. Kan unau CND, CNO CNDF Falam mipi hna atu ah Falam khi kan in chut bak hna lo ti kha pakhat ah chim ka duh. Falam kan in chut bak hna lo. Mipi sin zongah lih nan chim kho hlei lo. Kanmah zong kan lih kho lo hi kong ah. Falam khuachung ah nanmah CNDF minung 80 nan um ko caah atu ah ralhrang hi hei kai sual hna sehlaw hei Hrita himi zawn te ah Falam ah kan lut lo, Falam kan lut lo ti ringring an ka le Falam lut lo ti ringring ti. Hi veng CNF CNA an ralbawi pawl hi mang bang mang bang thlak pakhat a si ve mi cu Falam kan lut lo, Falam kan lut lo. Falam i thilri pawl hmanh an thiar lo si ziang si Falam kan lut lo ti ring hi cu nan thuphan le nan hrok phrawl. Kham kho sual hlah si uh law nanmah zong nih kham kho hlah u law CNF CNA cungah mawhphurhnak a um lo timi kha theihter cia kan duh hna. A ruang cu Falam khi nanmah nan hngah ning nan hngah ko. Minung 80 nan um ko, hriamnam he nan um ko caah atu ah ralhrang khi rong kai sual hna sehlaw ruah lo pi hna ron kan luh hnawh hna sehlaw khi ah khin a olnak cun Falam in Tahan tiang ah Kumain karlak ah lamkam ah CNA nih kaih kan chia lo ti kha nan theih. Kaih kan ngei lo. Nanmah kha ummi nan si ko caah khan kanmah mawhphurh kha si te hlah seh a si sual ahcun a ruang cu Falam ah nanmah nan ṭhu nan dir ko caah nan chim te dingmi cu kan thisen in kan lakmi hmun le hma kha CNF CNA nih Kawl ralhrang an pek hna ti khan nan merh te sual hnga. Nan merh kel a si caah cucaah cun mah khakha atu te mipi zong nih hngal dih u. Falam peng ah an um cang. Number two, atu ah zeidah si rih ti si ahcun an kanmah kan ralkap kan ti tikah khika lei ah a ṭhu dirmi hna nih an kham hna an tlaihmi hna hi CN, CNDF pawl hi uniform ah zeidah an hruk ti si ahcun PDF Zolen angki hi ai hrukmi zatceo an um. Mah kha zei ruang ah ti si ahcun khaka chungin siyin in an van phiat hualngo an van phiat khaka hrawng area an rak luh ah khan anmah CNO CNDF ṭazeih van i khumh ah khan cun CNF CNA nih an kan kham lai an minung an i suh ti an kan theih lai ti an phan caah khan PDF Zolen angki ṭazeih an van i hruk i an rong lut. Mah khakha sin zong nih PDF Zolen cu atu tiang ko rih ahcun Taingen raltuknak thok khan i tuk a si ti. Idol le aihria phun in i theihthiamnak phun a kalmi si caah khan cun khaka hrawnghrang area CNDF hriamnam he an si si ahcun kham hna lo kirter hna kaiter hna hlah timi kha um tikah mah kha an duh lo caah PDF Zolen angki uniform i hruk riangmang in an rong lut i mah ti khan khan minung kha an van i phihkhar thluahmah mi kha si. Aw, tu tu ṭum in a voihnihnak si thlang kan ti ding. Tu ah PDF Zolen angki an hruk an ti. Khi tu hlan ah July nihnih i Hualngo le CNO CNDF an kah awk ṭum ah himi ah ziangti an rel. Hual. Hualngo pawl i angki an hruk ti vekin voikhat ṭumkhat an puh zau. Khami an angki pawl an ruk i an angki pawl an rak hruk sak ti ṭum ah khami Hualngo ṭum ah voikhat an rak rel dah zo. Tui ṭum ah ṭum hnihnak PDF Zolen angki an hruk an ti lala. Ziang vekin thuphan an rel ha maw ti cu ka thei lo nain an rak hruk ngaingai tla a si pang men thei pakhat pahnih an rak hruk pang tla si men thei amah lawngte Hualngo thawn an kah ṭum ah voikhat a si zo. Tui ṭum ah voihnih a si zo. Ziangtin ha nan ruah ve dan. Hihi thuphan puh awknak men si ko ding. Ziah ti le uniform phuaih pakhat le pakhat bang awk lo, ram le ram khal bang awk lo. Cumi i an angki an hruk timi cu a cang thei deuh pei maw? Ṭha ten ruat ve u. Cucaah cun an kan kah lai kah lai lo cu ka chim lo. An kan kah zongah an kan tei fawn lai lo caah khan cu anmah duhthimnak si ko. Cucaah cun atu ah khin a ngaingai tiah kanmah CNA khi lungpi tiang kan um ti lo cu mu. Aw oil cun lungpi in var karlak khi anmah nih an um ko cu kanmah cu surbung tlang khi kan va um ko cu mu khi khi cu siji a in kan va um rih mi khi si ko. Ok, um hrih ta. Himi ah a ṭongmi fiangter ka duhmi cu tuah lungpi ihsin var karlak lawng nei ah kan neih a si. Cumi lo pawl cu CNF, CNA pawl in zaten an lak thluh tinak si i a hmunram pawl an luah thluh ti si. Matui a ṭongmi ah le Falam ihsin khi inn ah Kali tiang lamzin ah keih pakhat hmanh kan tuah lo an ti. Hihi a ṭong a dung le hmai hi ṭha tein nan ruat thiam ding khi ka lo beisei zet. Ziangah ti le tu ah hin hmaisa a ṭongmi ah Kali tiang hi zianghman i cake pakhat hmanh kan tuah lo a ti fawn. Tu ah lungpi ihsin var tiang lawng a rel lala a ṭong hmanh ah khimi ah bong a bang nawn lo zo. A cuti si lo ket tuah lo bang ta sila. CNO CNF an duh an lut thei pei cu tu ah khoi lut thei lo ding an kham thluh si lo maw? Himi te tla hi mipi in kan theih thiam hi a ṭul zet. I cu karlak i an lung a sau lo i kan hmunhma pei si cu kan lak ṭhan lai ti phun i an kan nam sual a si si ahcun a voi hnihnak cu a voi khatnak cu kanmah zong nih thisen chuah kan duh lo miphun le mah unau kong ah pia te cun te a hot bantuk an hot hna a dawi bantuk in arfang veng chit chit kalu kalu ti ṭhawl bantuk ṭhawl ceu ceu a si rih atu voi hnihnak hi an i timh rih an kan kah ko si si ahcun kan ralkap pawl nih a hlan bantuk khan an ṭhawl sawhsawh hna lai lo. A voi hnihnak an kan kah si ahcun a voi thumnak kahnak kha a um kho ti lai lo kan ti duhmi cu mu. A voi thumnak kha cu a um kho ti lo ding dirhmun tiang kha a chuak cang lai. Cucaah cun atu te hin anmah zong an lungsau ṭha kanmah kan ralbawi pawl zong nih an kitmi a kha ṭha te chawn hna law khi dirhmun cu si kho lo i kah cu. Le kanmah zong nih miphun kah kan duh lo. Anmah zong nih kan cunglei kan pu le kan pale nih cutin khati an ruah ning ti kha lungsau hngak ko kanmah kanmah unau thisen chuah kan duh lo an ti. Kha kha ṭha tein Falam ralbawi pa zong cu ka chawnh mi cu si. Himi zawn ah mah unau thisen suah kan duh lo timi cu nan ralkap bawi thok ihsin nan ralkap pawl zaten khi khawe khi nan ṭong ding khal ah nan phu lo. Ṭong nawn hlah u. A um zia um lo. Chin ram sung i buainak thoktu hmaisa bik le mah unau kah hmaisa bik thoktu rero hi nanmah nan si kha. Ziang nanmah cu a linglet in hi ziang ka ti ding Hualngo pawl an kah ruangah mah unau kap hmaisa bik tu ah nan puh. Nanmah cu khoi Tonzang ram ah thok kap unau kap thok hmaisa bik tu nanmah si kha nan si. I amah nih cun atu ka chimmi ka rak chim ciami kha a chimnak khan a cunglei in an rak timh ning kha a rak i dang ve tikah amah zong ka ti kanmah nih cun puan puan khat zong an puah hmasa lai lo asinain nanmah nih nan puah hmasa sual i kut nan zo hmasa sual si ahcun a voi thumnak ṭaihpuai timi a um ti lai lo nan caah ka ti. Kha kha dirhmun a si caah lungsau te tu na ralkap pawl chin hna ka ti rihmi cu nan cunglei nih cutin khatin kap hna ramdang in cutin ne khatin nan nan lak a ṭul an ti zongah anmah kha raltu mi an si lo ramleng ummi an si caah kha bantuk kha ṭat maha mu ṭat yin mu pakhat nan si tikah khatiang khan nan ngaih awk zong si lo miphun le ram kong thisen chuahnak ding tiangah Nan lungsau ko u, nan hmunhma te cun nan um ṭhan ko lai. A ngai cun Falam cu hohmanh nih um zong a herh lo, kan rian zong a si lo caah nanmah nan hmunhma te si ko cun nan cun nan um ko cu, nan um ko kan theih ko nain kan in kap hna lo. Nan Ai ṭha tein vun ruat u la ti Falam hi rei hlan ahcun nanmah te nan um thei ko ding. Kan hna tla a si lo, kan rian tla a si lo. Ka cu an ti duah lo rero ko nain asinain tuni tiang ah kan zoh si le Falam khuasung hmanh ah hi ningzah phen ah an lut ngam lo fangfang ti vek hrawng a si. Sinain thilri pawl cu an lak thluh thotho kha. Cu cing tein kan rian tla a si lo. Nan rian a si lo le Falam ihsin um nawn hlah ula, tlung thluh ula, cucu ziang si buainak ding um si lo maw? Tu ah an tlung duh fawn lo. Falam lungpi tiang ah kha kan um nawn lo. Ka cun kha ti ringring si ko. Amah lawngte tuni tiang ah Falam ram sungah a si sakhan sakhan lamlam tla an rak chiah ciamco. Kan rian a si lo ti pawl in sakhan an chiah ziang si dik ve um. Pacang. Rak phan cuka cun cuzat an rak ra. Nan lam tluan nan ratnak vialte hi kanmah minung lawng te nih an khamnak si dih. An tlaih hna le a kha zeiti kan thlah hna lai maw rak thlah ko hna kan timnak kha khan si ko. Mah kha khan an si ko caah khan kan in ti duh hna lo. A ṭhaṭemnak kan duh asinain atu bantukin nan i tinh ning tein nan kal ko i nan puah hmasa tu si ahcun a voi hnihnak ṭeipuaipi ni cu a voi thumnak cu a um ti lai lo nan caah. Cucaah cun atu hi kanmah zong nih nanmah ka kan duh lo, nanmah zong nih meithal puah hmasa hlah nan puah hmasa tu ahcun a dai kho ti lai lo caah hi kong ah cun pasal nan si caah ramleng nan ti ngai ve hlah. Nanmah nanmah nan i dawn nan hria kan theih dih. Asinain atu bantukin a cunglei order hngak in namu ti nam phun san nan si si ahcun hika area cu si si a kulh viar. Cucaah cun nan him hlei lo caah ka ti i kan ralbawipa he zong ka chawnhter hna. E kan si tha zong bia na ruah ko. Le Amah nih cun a ka lehmi cu aw atu tiang keimah kan thinlung in kanmah kan thin ka thinlung in cun kha bantuk ka hi kan duh bak lo. Hika umi ralkap paoh nih cun ti. Le asinain kan i ralven dingmi tu cu Falam peng ah minung sawm sawm le Falam chung an um cang. PDF Zolen sung chungah 30 40 an um cang. I an i palkai duh le an i thawh duh poah ah PDF Zolen angki le uniform hruk in kha an duh chuah cang tikah khan an acting an an mui ah an cawlcangh khan zeidah a cang lai a cang kho timi kha kanmah si ralkap lei zong nih ciamciam tein ready te an zoh peng ko an cuanh peng ko hi kanmah nih cun kah kan duh bak lo asinain an kan kah hmasa tu si cun an leh ve ko hna lai timi te tu kha pahnih van chim ka duh tampi ka lawm. A ṭong cu khizat si. Keimah hi CNO CNDF ralkap sung ihsin hruaitu lam dinhmun neitu vun si bang ta ning lah ziangtluk in si ka tlawm a la ding timi hi ka ruah tikah keimah te rori man hitin a ṭongmi ka vun ngai tikah CNO CNDF timi hi ziang lawmam ah so in ruat. Ṭum khatnak cu a hawt in kan hawt i ṭum hnihnak cu innka pang a si le meithal an puah hmaisa pang a si le ṭum thumnak timi hi um nawn lo ding in zaten CNO CNDF timi hi um nawn lo ding kan tuah ding timi rori a vun ṭong tikah cun pacang nauhak aa ṭong vek tluk hmanh ah hin a bang lo si lo sawm ti tluk rori hin ruahnak ka nei i ka tlawm a la zet. CNO CNDF hi mei mei in ti thei lo ding timi hi ka thinlung ah za a za ka respect i cu lawng si lo tui a tongmi vek cun ziang tik hmanh ah an tuah thei dah lo ding. Tu tum hnihnak kan zoh ding si hiti vek i ka awknak a rung suah sal pang a si le zoha dinhmun ṭha sawn zoha dinhmun a co se sawn tu timi hi cu a fiang le ko ding i tui an tongmi an tong vek a si ahcun Falam hi kan CNO CNDF hi ziang hmanh si lo si te tiat tluk vek in an hmu i in neh lo ding timi rori hrimhrim in khi yang ti ding tluang khawnnak hngal khuannak hi an thinlung ah hi an nei. Himi hi cu kan rak zoh ding. Minung pakhat kan ṭong kan puan thau deuh le zianghman si lo vek i kan zohmi pawl hi ngaingai ti sila himi pawl hi Pathian khal in a cawisang duh zet i Pathian khal in himi pawl hi mi Pathian in minauta hi a khaisang timi hi kan thei thluh cio ko i asinain tui Pu Siang Bik hi a rung ṭong dan ve a si ahcun an ralkap thazaang an tam timi hi yang kha ti ding a run porh awknak le a run cuah awknak le kan cak timi hi Amah le mah hi tluangkhawhnak a hmanmi hin thil ṭhalo, thil duh um lo zet a rung suak le thei timi te kha ka run sim duh. Curuangah duhdawtmi nu le pa u le nau kan Falam kan CNO CNDF a din pitu pawl kan zaten ṭang u si hiti vekin ṭum thumnak cu CNO CNDF hman um nawn lo ding rori tiangin hiti vek rori i an thinlung ah in retmi hi Kannih Falam mi dinhmun ahcun ziangtluk in si a na, ziangtluk in si in nautat timi te kha nan thinlung ah nasa takin pu u. Hi lawmam cu kan si lo ding ee. A tik cu a kim ahcun kan hnuai ah an um leh men thei. An hnuai ah maw kan hnuai ah zokut hnuai ah si kan um leh men thei timi te tla kha kan thinlung te kan pai ding i kan thinlung tein kan ralkap pawl respect nak te tla kan nei ding, kan support ding. Curuangah hiti vek Pu Siang Bik i a relmi vek lawmam cu kan si lo ding, kan rak zoh ding timi te kha tuisun ah himi video hi ka run tuahnak si timi te kha ka run lo ka run lo sim duh. A thlirtu nu le pa u le nau nan zate par tam zet lungawinak ka nei. Nan zaten sun ṭha u.